Bonjour et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui une vidéo pour calmer la toux. Donc j'ai testé et franchement j'approuve, c'est vraiment bien. Donc là dans le creux là entre l'épaule, la clavicule et la poitrine, là vous avez un petit creux. Bah là vous massez dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Et suivant quel poumon est le plus pris, vous pouvez aussi masser des deux côtés. Alors ça franchement j'approuve. Et là vous avez un troisième point. Donc ici, là, juste dans le trou, là, ici, pareil, vous massez dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Et avec ces trois points, vous allez calmer la toux vraiment bien. Donc voilà, en cette période, je trouve que c'est pas mal. Donc je vous dis à bientôt. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Et surtout, n'oubliez pas que vous êtes extraordinaire. Et surtout, joyeux Noël. Au revoir.